Thank you. kéto. Sukain Cak Edi. Jadi suud cang nunas kén ida dané semeton tiangé sané sering ngiring tiang, terutama kepala sekjéné, Yapel. Promosi apa kéngkén ini? Aja I Darmo di Merangan Sarat. Pak, itu tanggung-tanggung ini kéto ada naké. Pak kocok aja jadi musuh. Mau dadan dia aja. Mereka-mereka. Mereka termasuk di kéngkén nih. Bertobat nih. Sing tobat. Sementara. Isin masih sementara. Yén ngidang benanan. Yén ngidang, suud. Yén sing ngidang, sementara. Berhenti malu. Ya, dadi pun I Darmo juga harus minta ini di tangan. Wadah aja makejang ada mintanya beli. Pak suud gak ada kocok-kocokan. Sing ya kéto, yang minta minyak. Coba demen senang jalan. Ya. Aku ora tuh. Wah, iya bodoh nih. Ah, betul. Di bawah. Jong, jong, jong. Lah, kencang saya aja. Bawah. Jong, jong. Ya, nemoné di bawah penasaran lemah bangun nih. Wah, bangun lemah itu naik lemah bangun. Oh, bodoh, bodoh, punya update, update, update. Bandingin. Enggak. Terus gedé. Banyak gedé nanti bayuné. Terus gedé kadén sih, waduh. Sugra jero mangku kan? Hah. Demi kan ben yang orang jero mangku. Yén dini apa kritipang, Bli? Nggih. Apa ja kritipang sahanané ané seni? Jadi. Jadi. Wah, uling tiang sekot tabuh. Dini di tangan-tangan, tangan maju juara satu. Juara satu. Di pil KB. Pil KB. Apa ada? PKB. Oh, boné di Badung, Badung. Pesta Kesenian Bali. Oh. Nah, jani sampun kalané melajah megamel. Hah? Uling 3 bulan, bawa persiapan Calonarangé jani di dalam. Oh. Wéh, Déwa Ratu krempekan sekot tabuh, éh. Kalau ada mesin gagal, apa ya? Tidak, cang kayak ini ngaé grup musik. Gagal. Grup musik apa tuh? Taén cang lah kru dini Suara Manggala. Woi. Dong, tidak apa nih? Cang. Oh. Cang dadi vokalis. Penyanyi sih. Penyonyo. Penyanyi, cang. Penyanyi sih. Cang dadi vokalis. Vokalis. Ada nyaman cari lor bagus Bogor adané. Dadi apa tuh? Dadi kabelis. Apa? Bukan, belum kabel sih, kabelis ya, itu. Vokalis. Tukang munyi. Tuh. Kabelis. Tukang bentuk kabel. Yang ini tukang lén tuh. Ini ringgit lis ada. Duh, mai. Nah, untuk beli. Awanan cai kelawaning beli. Oh. Waduh, né lantas dini di jagat Kediri Raja. Wih, Déwa Ratu. Ngiring kadi sapamargan Ida Tabé Pakulun, banten kacakra, antuk swabawan Ida. Ida Sang Prabu Erlangga. Nah, rikalaning ngenterang para panjaké nglarang sané mawasta catur pariksa sama béda dana lan dana kagelaran. Panjak-panjaké kadi rasa rap sirap sing ada purun. Ayo. Kadi anganing weluyan. Maka sami déwata ané asia, cumara musuh. Arangsuk ring angga sariran Ida. Marmitanyang ka jana priya kantenan. Kéto pamargin Ida Betara. Pamekasné cang ada dini ngajak di Karang Pepatihan. Nah, ring kadi pamargan tapang wijangé dini di jagat Kediri. Dané Rakriana Patih Madri. Wih, Déwa Ratu. Lén saja. Swabawan puri ané ngranang. Apa né ngranang? Lanuh lantas jagaté dini. Awanan lanuh, Ida Anaké Agung. Ledang, banyak, banyak, sebakti. Wati risatin sira Sang Prabu. Apa buin lakar bani? Kadi rasa ngajum sing wanah-wanah banyak, eh. Kéto linggih Ida pamekasé dané Rakriana Patih. Pasti ulian cai lantas ulian beli. Pasti tangkil majeng ring dané Rakriana Patih lan pantes pempet. Ratu, Ratu. Kalih sampun ayas. Mijil sira Rakriana Patih. Lurus, lurus maunya. Titiang parekan kalih punika kelawan Ida sampun sayaga. Nyanggra ri sendal paling Gusti. Iya, iya. Mana mari kanan Diana? Ih, keamanan sampun. Ya. Enak tangkil, Sri Maharaja né. Ini bagian yang tangkil dulu. Yén sampun itu mangga, mangga. Séda kalawan anak Prabu Pangalu. Bukan ngidih panah mémé akan masuaka mai ka Dirah. Kéwala disubané jenek di Kediri. Mai buin ka pasunak, panah Ratna Mali sareng Luh Nesti Tranggana. Yén mai dadi parek panah, bekalan dadi parek. Ada dokter panah. Héi! Madri Kalaganta. Yaning kéné luir paripolah prapta. Dudu Kalaganta pinaka ksatria nganing Kediri. Ratu, jeg menang. Dongéng kéné. Dongéng kéné paripolah panabéng wijanganing Kediri Diraja. Nista. Ratu Gusti. Kéné mula nekinan tabéng wijanganing Kediri Diraja. Kéwala walu ratu sampun saweruh. Ayo wicara kangin kéné. Wit